Zoo na, ntawm no kuv mus de ib tsob zaub hav zoov coj los noj yom. Tsob zaub hav zoov no ces nws tuaj tuaj pos na. Nws tuaj tuaj pos zoo li no yom. Nws chob chob neeg kawg li, nyob teb chaws Fab Kis no ces nws muaj cov no tiam sis kuv tsis paub lwm teb chaws seb lawv puas muaj cov zoo li no yom. Ces thaum nws hlav cov kaus mos mos nyob hauv nruab nrab no na yom, ces nws zoo li no na. Nws hlav kaus mos mos ces nws zoo li tsob no yom. Zoo li tsob no. Nws hlav cov kaus mos mos li no na. Muab de no, ces koj coj los kib xyaw nqaij los yeej qab, noj hau zaub tsuag los yeej qab yom. Ces tsob zoo li no na. Ces hnub no ces kuv tuaj de ces kuv nyuam qhuav de tau ob tsob xwb yom. Tsob no yog tsob thib peb xwb ces kuv twb laib ib hnab li no lawm. Ces laib ib hnab li no lawm ces kuv tseem yuav de ntxiv, vim tias nws hlav zoo li hlav puag hauv paus li no tuaj xwb na yom. Ces kuv twb de de thiab ces kuv tsom rau nej saib tias tsob nej mus de tom hav zoov ces nws tuaj tuaj pos li no yom, ces nws hlav cov kaus mos mos tuaj na. Ces yog tias nej pom no ces yog nyob teb chaws ntawm nej yog muaj no ces nej de noj qab qab kawg li. Nws tsis iab na yom, nws qab qab xwb. Yog hais tias leej twg nyiam noj no, khoom hav zoov no los kuj de tau noj. Lub caij no yog lub caij tab tom pib hlav zoo mos mos li no, ho cov hlav ua ntej ces nws twb laus tag yom. Tiam sis cov no ces cov kuv tuaj ntsib no ces nws tseem mos mos zoo zoo nkauj zoo zoo de noj yom. Ces peb mam li sib ntsib dua na cov phooj ywg, nyob zoo nej sawv daws.